Bwsa se wngkha mama tini thangliya khana. Tei kebo borok bo kwrwi bupha bai khe nokharo ani isi. Para o thangnai je chichiri kholwi tubui phaimani. Tini khe ang obono chakhwi songnai norokno ang phunuknai do. Ang chichiri chakhwi songtani tam rinai norokno sini doman mo khai ani siping. O siping nokni si baba agi kwthang tongphuru gana gini o kaimani ang kok sakpan sachi mani aswk muido mankha tini. Tabuk khai ani mui eko chakhwi ni bagwi berma rikha, moso rikha, ta khai somta ta sini khai soda ri rikha eko. Ang bahai khe song nang phunu. Nahadi school thanani kabui tongkha. Nono ang aswk bwsari bwsari ni sosaya di ba, nwng tangwi bwsaya ba? Nwng tangwi bwsaya hwna ang nono sosa, ang nini tiffin rok joto ready khaijak ya di ba? Ha? Nai bila school thanani kabui brush khaidi manduri. E brush khaidi. Iko hairok kaisa bai ma tonglai siwo. Na bagwi kawan hulwi tong iko. Awan hulwi tongo. Bono bata tei se kapmani school o thana hwnwi. Do mama brush khaidi phat phat. Tai tang khaini sa buma rok bai ko hai rok ma khaija sibo ta. Tei kebo borok bo kwrwi bupha bai khe nokharo. Ani isi ri. Iko ani chakhwi munkha chichiri kholma bwtang norokno phunuka. Tini khe ang chichiri chakhwi songkha. Khe norok ani mamui songmani no bahai wngjakha. Like, share, comment khai sadi. Tei kaisa je bell icon seniya rok khai bell icon kisa seni ridi. Hwnkhe teibo ang norokni bagwi kwtal kwtal songmani phunukano norok ang bai kwrwngwi tongdi ani next vlog o. Hello guys, हम लोग तो पार्क में जाना है। ठीक। Park में। Ayui, tang aro kasi tongkhe. Nokhadi ma, nokhadi. Hai, nokhadi. Nokhadi. Nwng waisa phano vlog o kasaya kho hai hindi. Nahadi ani mama bai Srija. Srija na bai siring na hamjak friend hai sing liya. Vlog khaina bai kok khari nai dan. E ma khai kotor jat. Eko eko yang tei si ma thango. Yang tei si himdi mama yang tei yang tei. I tori tongkha nwng bini sai. Ide goro park e hamnai rok bahai khe obosta gate si kwrwi kho iko nahadi. Do okra rok lom hai khe thang cherai rok khai. Okra se lachi kuk lang la. Do cherai rok bai thang na lako. Yang ti bwrwi kaham kai saichung khai tongkha. Sanmari bwrwi kaham. I nahandi ani siri rani songkai. Oh, para thangmani kok sai tongtiri bini friend na. Train bai thangmani hakor tongo. Train bai miya para thango horo si. Hinkhe amo sai tongte khe ta bo. Nahandi ko. Bwsarokni jaga se buma khlai tong se no, o bwrwi no si sini pai. To sinma sinma hai bo ma tongo, ang khai to aswk to sini sok ya. To sinima hai no ma tongo. Friend songno bini bai songno ani isi kai buini se juda. Oi mama nwng bo kasadi. Kasadi mama. Leng sinin bule. Eh, bwsarok thwngkai buma rok khai tei kono kam. Ayano, bolong. Ai bubu, kok khne tang de, nahala nin bai khe, bin mama na bai khe nahala. Nahala nin totoi no romjak. Tabuk hai park ni kiphilnani lama digi phai tongkha, gate to kwrwi kho, chwng saka tei se baharwi thango, naidi iko. Bwswk ma thwngkha borok park o, hai pha se cherai rok bo akaima se kwrwi kho borok, oro phai se koilik lai khoroktam khoroktam mwsalai tongo, bini bai khe to mwsamani belai no naithogo. Hinkhe isiri chong khai chubo cherai kho ba aswk mwsana rwngya kho, bisma se kolna rwngya naila nasik naina bo norok bahai wng tongkha. To naithotok kheno thangwi phailaikha. Lama khe naidi bolong. Lama khai bom hai. Nahadi iko. Siko khaklaima hai. Pura siko khai tamo. Siko khaklaima hai. Aste, aste. Aste, aste, mama, aste, aste. Nukha da? Tei park phaina khuda? Ha? Tei park phaina khuda? Bongno thaisi hai khe se parma khai na. Ba, hai khe kaisa da phailai na ko? Do thani, thangsidi thani. Thangsidi bu. O swi war jaga no. Biyang thana ban norok. Do. Oi. Mano, mano tini. Ama, Serwali. Dipawali o misti kisa twlang ano hwnwi phaima le. Amon ta. Mana no. Ah, hindi.